Весть Иисус аштесь Геннисарет эрьке чиресэ. Пазонь валонть марямонзо кисэ ломантне эцесть малазонзо. Иисус несь ведь чирестэ кавто венчть. Калонь кундыцятне лиссть венчстэ ды ёрвалесть алтымаст. Иисус совась вейке венчентень, конась ульнесь Симононь, ды мерсь сонензэ аламодо уемс эрьке чирестэнть. Теде мейле Иисус, венчсэнть озадо аштезь, кармась тосто ломантнень тонавтомо. Зярдо Иисус прядызе тонавтоманзо, мерсь Симоннэнь: Уйть седе домка таркав ды каинк алтыманк калонь кундамга. Симон каршонзо мерсь: Тонавтыця, минь вень перть важодинек, ансяк мезеяк эзинек кунда. Ялатеке мон таго нолдасынь алтыматнень, тонь меремат кунсолозь. Сынь истя тейстькак, ды кундасть зняро калт, мик алтыматне кармасть сезневеме. Сынь кедьсэ, аволязь, тердизь лездамо лия венчстэ ялгатнень. Сетне уйсть ваксозост ды пряс пештизь калсо кавонест венчтнень. Венчтне мик кармасть ваямо. Тень неезь, Симон Петра прась Иисусонь икелев куманжа лангс ды энялдозевсь: Кадомак, Азором, эдь мон пежетеван. Истя ламо кундазь калтнэде Симон ды сонзэ лия ялганзо абунгадсть ды тандадсть. Истя жо тандадсть Яков ды Иоанн, Завдеень цёранзо, конат кундсесть калт Симон марто вейсэ. Иисус мерсь Симоннэнь: Иля пеле, те чистэнть саезь тон кармат улеме монень ломанень ветицякс, аволь калонь кундсицякс. Сынь таргизь венчтнень эрьке чирентень, кадызь весементь ды тусть Иисус мельга. Иисус кодамо-бути ошсо вастсь ломань, кона прясто пильгс вельтязель проказа ормасо. Зярдо сон неизе Иисусонь, пульзязь икелензэ, сюконясь модас ды кармась энялдомо: Азоро, улиндеряй мелеть, мон тонеть ванськавтован. Иисус венстизе кедензэ, токизе сонзэ ды мерсь: Ули мелем, ванськат. Ормась нейке же кадызе сэредицянть. Иисус кармавтсь тензэ: Вант, киненьгак теде иля ёвтне. Азё попнэнь ды ванкшновтык прят. Теде мейле ванськадомат кисэ кандт Пазонтень казне. Истя эряви теемс Моисеень коень коряс. Теньсэ тон невтсак ломатненень эсь шумбралгадомат. Седеяк келейстэ сралесь Иисусто кулясь. Ламодояк ламо ломанть пурнавкшность сонзэ перька, сонзэ кунсоломо ды шумбралгалеме эсест орматнеде. Иисус жо сеедьстэ тукшнось чаво таркав, ды тосо ознокшнось. Весть, зярдо Иисус тонавтсь пуромозтнень ютксо, сонзэ кунсолость фарисейтькак ды койс тонавтыцяткак, конат састь Галилеянь ды Иудеянь весе велетнестэ ды Иерусалимстэяк. Азоронь виесь ульнесь Иисусонь эйсэ. Секскак сон шумбралгавтсь сэредицятнень. Зярыя цёрат ацамо лангсо кандсть сонензэ мадезь ломань, кона сэредсь катар ормасо. Совавтыксэлизь сэредицянь кудос ды путыксэлизь Иисусонь икелев. Ансяк кудосонть ульнесть пек ламо ломанть, секскак кандыцятне тов эзть соваво. Сынь кузсть кудонть лангс, калавтызь черепицянь вельтявксонть ды варяванть нолдызь сэредицянь ацамонек, мезнек ломантнень юткс Иисусонь икелев. Зярдо Иисус неизе сынст кемемаст, Сон мерсь сэредицянтень: Оям, нолдазь тонь пежететь. Фарисейтне ды койс тонавтыцятне арсезевсть: Кие те истямось? Мекс сон истя Пазонть нарьги покорды? Кинень Паздонть башка нолдавить пежетне? Иисус сынст мельтнень содазь, кевкстинзе: Мезекс тынь киртядо седейсэнк Истят арсематнень. Мезе седе шождыне меремс? Нолдазь тонь пежететь. Эли стяк ды якак. Истя тынь содадо, масторлангсо ломатнень цёранть ули азорксчизэ, пежетнень нолдамскак. Теде мейле пшкадсь катардыцянтень. Кортан теть. Стяк, саить ацамот ды азё кудов. Весень сельме икеле сэредицясь сеске стясь, саизе ацамонзо ды тусь кудов, Пазонть шназь. Покш абунгадома саинзе весень. Сынь шнасть Пазонть ды тандадомань пачк кортасть: Течи минь неинек акемевикс тевть. Теде мейле Иисус тусь ды неизе каявксонь пурныцянть Левинь. Сон озадоль каявксонь пурнамо кудонть вакссо. Иисус мерсь тензэ: Мольть монь мельга. Леви стясь, весементь кадызе ды тусь мельганзо. Мейле Леви эсензэ кудосо анокстась Иисусонь туртов покш каванямо. Тосо ульнесть каявксонь ламо пурныцят ды лия инжетькак. Сынь весе вейсэ ярсасть, симсть. Койс тонавтыцятне ды фарисейтне кежиявтозь кортасть Иисусонь тонавтницянстэнь: Кода истя тынь каявксонь пурныця марто ды лия пежетев ломань марто вейсэ ярстадо, симтядо? Иисус мерсь каршост: Ормаменстиця эряви, сэредицянень, аволь шумбра ломаннень. Мон сынь тердеме велявтомс Пазонтень пежетевтнень, аволь видечисэтнень. Иисусонь кевкстизь: Мекс Иоаннонь ды фарисейтнень тонавтницяст сеедьстэ постовить ды озныть, тонсетне жо ансяк ярсыть ды симить? Иисус мерсь тень каршо: Арази кармавтовить постонь кирдеме свадьбань инжетне, зярс урьвакстыцясь мартост? Сы шка, зярдо урьвакстыцясь ули саезь юткстост. Сестэ, сеть читнестэ сыньгак кармить постовамо. Ды Иисус ёвтнесь сынест валвелявкс: Кияк ташто оршамос а панды коцтонь панкс, кона сезезь од оршамосто. Бути истя теят, сестэ колави од оршамоськак ды од коцтонь панксось а лади таштонтеньгак. Од винаяк, кияк а кайси ташто кедень кескавс. Бути истя теят, сестэ винась сезнесынзе кедень кескавтнень ды чуди масторов, кескавтнеяк ёмить. Секскак од винанть эряви каямс од кедень кескавтнес. Сестэ ванстови теяк, тонаяк. Ды киньгак, кона симнесь ташто винадо, а ули мелезэ симемс одто. Сон корты: таштось седе вадря.